Kore aremi aige a njuki ukiwaya kwaga kugea na cama ringi angikorwo mutaratara uria uratuika ni ugutwarwo bunge-ini ya bururi wa kurehagia arimi marua ma urimi uyu ni ukugathikwo utuike watho uyu ungihituka murimi aribatarikanaga kuriha marua ma urimi ucio angikorwo murimi aigite njuki niguo endie uki. Ningi mutaratara uyu wendekithitie murimi akarihira mieto yake marua na igakorwo ina utiganu na mieto iria itari ya kugethwo uki wa kwendia na ho akarihira marua ma kugitira njuki ciake. Igoti riu matiagire gukorwo makiriria to ni kindu gitara eguka kana ndioke na ti kindu ngithi kugira kuria kugira umekire ta ng'ombe ni kindu oro uguo kingiuka kana ndioke uguo ri igoti rigithi kuhitukia maundu mau kana bunge ri ni kuhitiria mukulima tondu mukulima ndari hari ari njuki ona gutiri ta ng'ombe kana mburi uguthi ugure na kuu ukiorehe no wiga mieto hau na ture nginya mwaka itari yagia njuki koguo riri okwira urute igoti ri ukuruta mbeca icio ku. No kuri arimi watho uyu ungihituka giki nikio kiambiriria gia guthinikania urimi wa njuki guku bururi-ini kuona gutire mundu ungitikira kurihira marua urimi-ini wa gwituraguo mwene gutari itemi o riothe thirikari inyitaga urimi-ini uyu. Iyo biru ndingihoteka iyo tondu ri angikata ukiriria ona kaba ndimiheane mĩatĩ ĩyo ĩnjeherere handu ha igoti kaba ndimiherere ti kindu ta ng'ombe kana nguku ati kindu ungiiga. Bunge githi kuhitukia maundu maria kuhitukia ri ni twehererie maundu ma njuki tondu matingihotekeka no mukulima akirirwo atiriri ciringi iria onaga na njira ingi ri agakiruta igoti tondu na mwatoi no handu hoguo ri kaba kumweheria. Every community in these soil areas, they've been having their own way of handling bee farming, and it has been a good thing, and we've not been having any problem. So by bringing this bill is already trying to damage what already has been there. Mubunge wa Baringo South oigite ndangihitukia mutaratara uyu utuike watho kuona onjoria taya marendia uki barabara-ini hau niho mangicokera micii. Hii bill hebu irudi kwa raia kwanza na raia wafunzwe wenye asali kama hawaja kuja Baringo. Sasa hii bill nakimbia parliament aje na Baringo wenyewe waacha usishwa na mahali asali natoka kwa Kenya ni Baringo. So inaelekea wapi? Na tuombe, nataka niombe kwamba sisi kama viongozi katika nchi hii tusikue tunakimbiza vitu kana kwamba utengeneze jina na ucha usisha wenye wanakuja kutumia hiyo sheria. Maundu marahitukirio na kuria kunene na kubunge no na kuria arimi guku macinani ni tutiroka kurio tondu riu ni twagirire kurio ona ngiko ni tuboco handite ri ndukiagirire kurio tuboco tutu handaga kagetha bucket cigana riu matiraturia no mathi makahitukiria maundu na kuu tugakoragwo ni maundu tutekumenya. Tau ndeto icio ndirahingirwo Baringo na ndirona miatu mena miatu na ndirigwa ndeto icio ndiramenya haha hena mathina uria andu a Baringo maraugire ni undu utangihoteka na noguo na ithuĩ tondu ri ndingihota ona kaba ndimieherie. Mendekithia maya moimanite na mutaratara uria urendekithio wigie mahiu ati ona njuki igakoragwo gikundi-ini kia nyamu. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.